Bálailla buli legile marhaba. Munafiki goríbolla legile Allah lahanot gorouk. Zele zai de fitana gore, tarfore Allah lahanot gorouk. Zine niki fitana goríbolla, hotá ókkolore lezai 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 fitana gorer, duwá goddare, uggúa Amerikanottí, uggúa Bangladecótti. Aimole fún gore, guccá tuli de. Kósere Kólingor fuain bóle Ruháinga. Añára Kektola bóle Anikka. E hotá iín e gurúfor mazé Anikka, Anikka hoóde iínolla bóli becá beci mana gorá giyé. Anikkar fuain Ruháinga boni giyói, Bacainnar maincór fuain Ruháinga manúic Anikka boni giyói, iín hoór. Iín munafekor fuain ókkole hoóde. Munafekor fuain ókkole fún gore. Te fún goille nizor báiyoré nizottú Anikka só hoó fare. More mui Anikka só. Kiyólla tará Ruháinga de uwá. Beimanor fuain tó, munafekor fuain tó, kufur ókkolor fuain tó. E gurúf ibár mazé 1 lak maa bóinoré ek sárar mazé gail dilo. Beimanor fuain, beiman. E beimanor fuain duní zon iínoré, iíne aró ulla dómok de. Ki bóle, pawar dahá de bóle, lahanotor maincór fuain ól. Lahanotor maincór fuaine añára Malaysiar mazé háli badam buli buzí fálla. Ei munafekor fuain ókkole bicí kélar de dahá zar. Munafekor fua ar uggúa duwá noilliya Malaysiar mazé diya, janle kélar de dahá zar, biri fuain nai fálla. Biri fuainore hána baitto sár de yián dahá zar. Kemon mazé yó, tuáñra biri fuainore na hána baiyó Allar waste, gom ói zagói. Gom ói zagói. Cóitan ókkol, cóitanor fua uggúa gom óibo niya, munafek uggúa gom óibo niya, direct munafiki gorér diya. Aij foijjonto beimani, munafiki, lahanoti gorá roi giyói, Allar lahanot fori giyói. Yazitor bonco inor fore, kuffaror dalal, mohor dalal. Accá, mohor dalali gorér, RSO-r dalali gorér, ARSA uzu ói, ARSA, ARSA gorí gorí, hé, bái ókkol dase RSO-t manúic marabar, e goddar duní zon, ar uggúa beiman asé, agor bóle, furan bóle ki RSO beimanor nati, e zaura uggúaye, zaurai gorér. RSO ye za goijjé de goré. Hamdoroti maincóre foijjonto dúr gorí feli der, hamdoroti maincé yó no buzér. E beimanor fua beimanite, direct gorí gorí fún gorí, beimanor fua beimanite, lahanot foijjé, tarfore Allah lahanot foijjé, ite ki goríbo de, háre ki goríbo de, ite beimani gorér. Toi tuáñrare direct direct fún goille, e munafekor fua duware iman asé, híte ar zonore biccác gore, hotábattára hoibo. Nizor hókolla. Munafekor fuain ókkole ARSA falai falai, ARSAr manúic ókkolore direct direct gorí fún gorí ARSAr manúic ókkolore borbad der. Iín hús goijjó. Ze munafiki gorér ARSAre, inor fore Allah lahanot. Za uggúa ARSAr fuainore dukkót diyé Bangladecor, hítar fore Allar gozzob, Allah lahanot. Iín kiyal goríba. Amerikar mazé goddari gorér, insán nai buli buijjé, inor fore Allah lahanot. Ine buijjé, añára Malaysiar zobinor mazé háli badam. Malaysiar zobinor mazé ARSAr loge hórkot gorédde, ARSAr manúic ókkolore report dódde, tura fúñciyari zindigi gorí turare kuwá zar. Tura biri fuainore samalait, tura biri fuainore na hána baiyó. Turar dehór gaur ókkol, Ruháingar maar boin, kissú maar boinore tura keñ cúda lari no fariba Malaysiar zobinot. 24 gónta Malaysiar gobormentor loge urob borok gore de, Malaysia high intelligence loi duraduri gore de. Eén no buijjó tura, Malaysiar mazé hoggúa maar fuain asé de, háli badam, háli badam no lore de. Lekin akéri lora loille turar uore mosibot aibo. Tura United Nationor kat, tura funba golai dibo. Tura inkal goijjó. Turar IC mera PR faiyó de re Malaysiat, Fun bái golai dibo, ín kéyal goijjó, ar badde gorí no farira. Bangladecót UN loi ham gorír, kiyólla ham gorír, tora UN, tora fun bái golai dibo, huciyar. Ín no goijjó. Aijjó át golai dilé bal lok faibo de, héndilla mar boin ókkolore beimani gorór, beimanor fua beiman tui. Katelor fua katel tui, tui uggúa insan folor. Hé, mor bái uggúa Bangladecót giyé de tora loror. Mor bái une ham gorédde, Iurópotte, Amerikanotte tora loror. Hé beimanor fua beiman. E goddaror fon goddarol tora. Tora hon hándani maincór fua no, edde bacinnar fua tui. Tora engala goródde. Tui uggúa insan bolodde ora, tui ki bal hári faribi de, ki gorí faribi de tui? Ki gorí faribi de? Hé? Tor hodai guccí tiya dibar adai suddir beimanor fua beiman tui. Tor hodai guccí sinong debu. Hé? Cór laimot diri ora bacinnar fua hínkiya gorór tui. Hé? Ar, ar houga bacinna ato loi de hínkiya gorór. Tor bacinnar maincór foinore sabi ne mui ki gorí dong? Sabi ne tui? E suddir goddarol, duwa goddar. E zalemor foin zalemol. Maincór maa boinore gail dot. Hé? Arsa gorédde foinore arsa falai falai. Hé? Lidar sudor, Korea lidar tura. Hé? Hé? Etti kilip okkol loi zor, e lahanot okkol Allar gozzobol tura. Hé? Enke gorédde. Romzan macot juab diyum to, salam duwa goribo balla. Beimanor fua beiman, kufuror fua kufur, kaferor fua kafer, e kaferor fua munafekor fua munafek. E munafekor foin okkol, e kilip ín loi zai do ya torar bafore, torar boinor nefore. E kilip duniya loi zai do, duniyar aga gori soro. Har maiye hare biyaiye sai, hon gormen loi ki goribi tui, hon gormen? Ora, e suddir beimanor foinor gormen loi duraduri gore de mar foinore. Há? Yunen sudor de ora. Há? Yunenore cagara eci de mar foinore. Há? Suddir katelor foinor. Há? Jehatore ettek goror suddir munafekor foinor, kufuror foinor, jehatore de borbad der, hite kaferor fua, hite kafer, jehatore de borbad der, jehator borbad dibela kocik gorer, ite óilde kaferor fua, ite óilde kafer, kafer harbi, tura kafer harbi okkol, há? ARSA-re tura gosi no loile, tura kafer harbi, ARSA jihad goredde, Islamor din loi, Arkanor zobinot, ze no gosot, ARSA-re tura kafer harbi, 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 ze niki ARSA-re hóraf buli hor, tura kaferor boin, tura Yuhudir boin, añí hoidde, hon moloi, ata, hon fotuwa, Hasan Motiyar, há? Arkanor zobinot Islamor jong goredde, hé beimanor boin beimanor, kufuror boin kufuror, tura kunna ki goribi de? Há? E suddir beimanor boin beimanor, Allar lahanot foijje turar uore, e kaferor boinor, e kuffaror boinor, ze niki jehatore ettek gorer, Islamor jehad, Arkanor zobinot ze borbad dibella kuci gorer, tura Añára Coktola Sorakkur, añára mohor boin, tura beimanor boin beimanor, jehatore borbad dor, jehat loi kelot, hangara báibella, jehator maincór foisare borbad dor, jehator maincór foisare háiba de beimani gorer, turar uore Allar lahanot, tura óilde kaferor boin, tura kaferor boin. E guruf ibár mazé zindigi gorí duwa kaferor fua, ar uggúa kuffaror fua golaiyó. Tura kaferor boin, ar uggúa beiman ói giyói, beimanor fua beiman, kelar Malaysiar zobinot. Malaysiar zobinot asó de ín, zine niki jehatore Allar rastar uore jehad gorer, jehad gorer, tura biri boinore no hána baiyó. Akir ói zaiba goi. No maribo. ARSA-r boine manúic no mare. Kanun buze. Ói beimanor boin beimanor. Kanun loi soler de Malaysiar zobinot. Ki goribi de? Accá, sobor goro tóile. Ze decot óibi ó, ze decot óibi ó, uñto foribi tura. Tura Ruáingar mar boinore no sinot falla. Jong obori hoiya yo fai, yang hon guruboti faila, ende langiriya. Tui here dan, zetti faiyo here dan di fariballa wa. Mui ufotti tole ani diyong de. Ar injiniyar Idris sábe tuli aiccé de. Hono mui tullong de no. Mui ki Bangladecór rastat niya? Mui beca beci sillaiyóm. Kiyólla baf maiye de asé maiyafua eri di gunda ókkole loráiye, taháñt ókkol eriya, yían ola beci sillaiyóm. Bóut raijje nuahiya. Toi tuñí zeñtté futúre bodoli diyé, mui yían buzái diyóm, mor bái Torobikóre. Mani íba hoi no fare de falla. Hoi faitto buli notulto, etla gurufór mazé forikkar goribang. Yá kada keén goriba, maf gori diba diri, de hoibo hoó kena. Yá wa, tuáñr mamur ma boinore ektorfiya gail di bade aij foijjonto aijjó no furar de, fon gori gori hotá ferai ferai fitana ókkol gorer de no niya. Ehóno sillaiyó ma beinna sobore, ehón Romzan ahote gelgoi. Aijjó só ruzar Idor san silla forer, zuban nam borbad zaddoi. Gurufór mazé ma boinor muhábbote sillai de. Ei jehátor rasta loi, zuban loi jehát gorí de, ekko gorí de, bodlai de no ahe. Sodo bodor ói zagói kélar jehátor funnún loi. Dua goríbang. Guccá baza no óiba diri, mui maf sam, mui maf sam. Mor báisor torfótti. Íba yó añárar báiso. Ek foóira faní no háile yó, añára beggún bái bái. Bodlai de no ahéra. Jehát gorer de funnún hé kule gile mari fele, dóri der, dahái der. Allar rastar fore jehát gorer, dinor jehát gorer de. Yíanor mazé cók cóa nái. E jehátore de ette gore tará Kuran hádis no maner toiya. Háre buzáitam goi, enken borbad gilam boi añára. Zubanotte Amerikanor kolej banaité, training center ókkol hore hore tuáñra siniba. Dase fañsore táile dure táiba buli acá gora zar. Iranor diyan university kolejore zeñtté maijjé, itara direct hoódde ki, tor kolej ókkol, university ókkol, tor high kolej ókkol, Israilot, Arobot, ze hono decot asé ere maribó. Tui añárare maijjot, añárar halal ikká Islam. Kuffare maille Islame juab di fare. Fordu ain, full Islamic law soler, maribó de maribó. Zen niki chemical plant ore mari di Israilore, tará Iranor maijjé, tará mari di. Héndilla maribó, gari boyan gorí di, 30 tarikka boyan gorí félli. Te dase dure táiba buli huciyar diba egana gucíre. Buzí faribá buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ei yián tuáñrattú wangara foribo de, ei yiánor mazé fotuwa di faribá, jan basaibar foros. Arkanor no, Arkanor mazé jan diya foribo, Arkanor mazé jan dibálla foros. Arobor zobinot asé de, tará jan basaibálla foros. Buzí faribá buli acá gorí. Añára bidecor mazé beggín dekír, añára bidecor mazé beggín dekír de, etolla nizor koumolla, nizor koum hísabe añárattú ziyán dekí, yián hókkan hoói zaa forer. Ar Bangladecor 30-32 kemor mazé kiyólla beci issá hoó forer buli hoóite gele, fura Arkanor mazé zedún manúic accíl, tin barot dóri dui barot manúic de asé Bangladecor kemot, Bangladecor cére cére 15-16 lak, 16-17 lak manúic. Onora de asé Arkanor dháke, Allam faraile mottor, onora górbari, onora zobin, onora dec. Etolla ekkán Bangladecor mazé, Bangladecor kemor mazé ze Ruáingga báiyain bóinain asé, Onoráre hámica target gorí hoó foré de kiyólla. Onorá zikká hái maró íkka kamiyab óibo. Onorá ziyán goittó saá yían óibo. Fura koumolla. Onorá zodi otón háraibálla soó, otón hári zaibói. Onorá otón faibálla buli saite gele onorá otón faiba. Kiyólla majority beci onorá Ruáingga koumor. Étolla onoráre de asé hétab gorí hoó foré. Te añára bidecóttu beggín dekír. Ehón mazé asé añárattú ehón ham foroz óiye de yían. Waz gorá foillé yíanolla gorá foribó. Eé, hodom barailé yíanolla bará foribó. Eé, ehón mane ze honó ekkán ham gorá forer, serof yíanolla baade ar honó ekkán añárálla buli ehón zorurot noó. Añárattú ehón foroz óiye de, ehón zorurot óiye de, añárar dec banon, añárar dec toiyar goron, añárar dec faltu Mog ókkol hári loibólla yían ettú de asé neelai loon. Mog ókkole duñrai duñrai mariyóre añárar zaga zobin dohól goron. Ehónor mazé añárar de asé górbari, añárar zobin, añárar dec dohól goron. Fura ehónor mazé bidecitta dahait Mog ókkolottu añárar zobin añára de asé hári loiyóre añárar górot añára zon, añárar zobin añára dohól goron. Yián be ehón foroz óiye de fura koumolla. Aci buzísse, bura óite, dulene fua óite, un beggúnottú foroz óiye de añárattú ham yían. Kiyólla nizor zobin zargói, nizor otón zargói. Hé, Bangladecór mazé honó, Bangladec honó tuáñrar zobin no, tuáñrar dec no. E duniyar uore tuáñrar dec óile Arkan be Arkan. E duniyar kúlor bútore arekkán de asé honó ekkán Ruáingar dec nái. Arekkán honó mikká Ruáingar dec nái, nái, nái. Arekkán be Ruáingar dec. Fura duniyai zane, fura koume zane. Age no zanilé ehón zani giyói. Ki onorá tuáñrar dec, tuáñra, hé, behazor hotá hoi, behazor waz gorí, behazor hotá. Hái mariyé de tuáñrar otón tuáñra hárai no felaiyó. Toi etolla hoiyúm de báiyain, tuáñrar zobinolla tuáñra kucíc goró, tuáñrattú ham yían baade ekkán baade ham nái. Emon mazé asé, golla rastar mazé hái mari mari, gollat foicá hamai hamai, ehónor mazé gollat hórkot gorí gorí ere de tuáñra de asé, Allar ducmon no boinno, nizor golla rastar mazé hái no maijjó. Asól ziyán sóiyi rasta yíanor mazé fíri aizogói fura koum. E hotán